Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Satu, 10 hari bulan 5 begulai enggau aku Monica Gary. Bisi 674,862 iku orang udah genap tuchuk berdos kedua vaksin nengah program tuchuk vaksin COVID-19 bansa naka hari 6 tu tadi. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adham Baba nengah akaun Twitter ya, madah penyampaunya sebagi hari 1,079,294 iku orang ke nerima tuchuk dos keterubah. Tu ngujung ke penyampau selampur nerima dos keterubah ngau kedua di menua tu bisi 1,754,156 dos. Nitih ke infografik ti dikongsi ke ia, lima bengkah negeri ti nerima tuchuk keterubah pemadu mayuh ianya Selangor enggau 146,731 dos, Sarawak 109,106 dos, Kuala Lumpur 108,617 dos, Perak 96,296 dos, enggau Johor 90,252 dos. Naka ke diatu 41% tauka 9,954,137 iku orang udah register nerima tuchuk vaksin ke alai Selangor ngerikod penyampau register pemadu mayuh ianya 2,588,679 iku orang. Nitih ke perambu program tuchuknya timpuh berjalai ke renggat keterubah vaksin ti berengkah bulan 2 nyentuk ke bulan 4 ti ngaul 500,000 raban terabai menua nyengkaum bala pengerja pengawak perubat. Renggat kedua berengkah bulan 4 nyentuk ke bulan 8 ke ngaul 9.4 juta orang tuai umur, raban rentan ngau orang ti timpang pendiau, lalu ba renggat ketiga ti diperambu ba bulan 5 tahun tu nyentuk ke bulan 2 tahun 2022 ngaul orang berumur lebih hari 18 tahun, peranak menua atau ke ukai peranak menua, ngau penyampau ti ditagak ianya 13.7 juta iku orang atau ke lebih harinya. Prosedur operasi standard SOP di bagi menua Miri dekat diterit buat timpuh ke semak tu. Menteri Berengkah Pengangkut ti mengkai tanggung pengawak Komiti Penyangga Penusah Ngenyit bagi menua Miri Datuk Lee Kim Shin madah tok berindik ari kes positif ke majak nambah. Datuk Lee madah pemutus tu digaga udah ti berandau enggau boleh pemutus bak semua orang ke enggau beraum. Tiap perambu ti dipadah ngagai Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua Sarawak udah dikemenar lalu dibantai ke. Ia minta kerjasama ari semua orang di Miri ngambil nitih ke SOP atur mindah bertagang ti berlebas ti dekat diterit ke ila ketegal kes ti majak nambah jam ke diatu. Ia megak madah sebedau tu raban bangsa di Miri udah ngagak pemadu mana serta ulih nyapai ia bakal tahun ke udah. Dulu agi harinya zon Miri ba zon Gadung ba timpuh ke lama tajak pihak udah kluster bah sayap kena 11 hari bulan 1 tu tadi ngujung ke Miri nyadi zon merah lalu nakak ke diatu udah masuk ngagai 4 bulan. Nyak kebuah ia minta kerjasama ari semua orang ngambil nitih ke SOP ti diterit ke dekat dipadah ke ila lalu nangkan semua orang diau ba rumah kelimpah bisik perkara ti berat digagak ba luar rumah. Orang dagang di perangsang guna teknologi kemaya hari dalam model dagang sidak serta ngerembai dagang sidak ngagai model dagang ngau cara digital tau ke e-dagang. Menteri Pemansang Orang Dagang ngau Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Mada berpelasarkan gaya pandemik COVID-19 ke agi nyadi. Orang dagang nak ulih agi berpanggai ngau gaya dagang konvensional. Datuk Seri Wan Junaidi Madah nitih ke pansiak ti dipejalai ke Upis Menteri ia mayuh agi pemeli barang ti ke agi nguna cara meli nengah online. Nitih ke pansiak Upis Menteri nya sepengudah atur mindah bertagang PKP 2.0 hari 24 hari bulan 2 nyentuk ke 5 hari bulan 3 tu tadi ngayan ke 57.74% hari 2888 responden suah agi meli barang ngena online enti dibanding ngau ke semina 19.23% sebedau tu. Kelimpah harinya ko ia 62% iku ari responden megak madah sidak ke agi mayar enggau cara online dibanding enggau mayar tunai. Hasil ari pansiknya ko ia ngayan ke ubah trend pembeli barang ti majak IT savvy enggau lebih nuju ngagai e-dagang. Ngembuan juluk ati deka bisi palan alai nupi jelu maya agi besekula menya, pengingin ati Omar Abdul Samad nyadi nyata ke alai diatu iya nupi manuk enggau itit kelimpah bisi nupi kambin, chapi enggau kerebau. Ketegal ti bisi pengerindu ngereja pengawa nya, Omar Abdul Samad ngepunka pengawa ba bidang betupi tu kenyau ari taun 2008. Bisi peluang ngabas ngagai palan betupi nya di Kampung Bulau Bekenu ke diempu Omar Abdul Samad ke lebih dikelala enggau nama kangau Omar Medik meri peluang ngelala siku orang ke kala nyadi penulung pemesai perubat ba Sepital Miri ti nyadika pengerindu tauka hobi iya dikena nambahka penatai pemisi. Bempu Marana Eco Farm kira sejam pejalai ari mengeri Miri nengah jalai darat Pan Borneo, Omar ke diatu bisi nupi bepuluh iku manuk, itit, arnab enggau mayuh bansa kambin domestik sereta entara bansa kelimpah tiga iku kerebau enggau chapi. Iya ke diatu ke gawa nyadi penulung pengusai perubat ba kompeni minyak enggau gas menua tu ngabas jelu tupi maya iya enda nurun ngagai pelantar minyak. Sa ni jenis kambing susu British Alpine crossbreed dengan Sainan. Yang ni kambing Boer, induk Boer. Yang ini Barbados. Yang hitam ni dipanggil nama Black Belly Barbados lah. Yang tu putih-putih sudah kacaukan lah dengan kambing lain. Kambing jenis berbiri juga. Lepas tu ada juga kambing kampung. Kita ada 4 jenis kambing lah dekat kandang ni. Ba bidang tu, Omar mega ulih ngadaka peluang pengawa ngagai orang ba kampung nya. Iya nya ari ngatur pengawa bejual beli jelu tupi iya maya iya ke nurun gawa ngagai pelantar minyak. Ba maya ti deka datai ila, Omar deka ngemesaika agi palan alai betupi ba tanah ke besai 24 hektar ke tuju bedagang enggau ekodagang temuai di Bulau Bekenu. Kelimpah ari nya, iya deka minta bantu ari Opis Veterina Bagi Menua Miri dikena ngerembaika dagang jelu tupi iya nya. Datai ngabas Palan Opis Perkhidmatan Veterina Bagi Menua Miri pemesai iya, Doktor Silmi Al-Harir madah raban iya seruran chakah mantu bala orang betupi kerbau di Kampung Kayu Kapor Bekenu. Tu senutuk enggau misi nyadi pengeluar pemakai maya datai ba taun 2030, iya nya nyadi palan nupi kerbau di utara Sarawak. Berindik ari nya, bantu wang enggau infrastruktur mega dikemerat dikena ngerembaika asil jelu tupi ba orang ti ngemeranka pengawa betupi ba menua Miri. Berdasarkan rekod kita, untuk Kampung Kayu Kapor, kita ada penternak kerbau di sana sebanyak dalam rekod ada sekitar 40 orang. Okey. Jadi kalau kita tengok bahagian Miri ni sendiri dengan populasi kerbau dia adalah sekitar dalam 500 lebih. Di mana 205 populasi kerbau tu adalah datang daripada Kampung Kayu Kapor itu sendiri. Kita nak bangunkan juga daripada sungai, bangunkan jeti. Kemudian bila sampai ke daratan ini kita lihat kerbau. Ya, so itu adalah hasrat dan impian kita di kawasan ini termasuk orang kampung ya untuk mempromosi kampung ini sebagai destinasi pelancongan untuk melihat penternakan kerbau. Palan Nupi Kerbau Kampung Kayu Kapor ke besai lebih 283 hektar berjalai pesisir Miri Bintulu dekat mai ubah ngagai kampungnya ti dekat nyadi palan dagang temuai ba tahun 2022. Penanggul bah tunggal ti suah nyadi ba sekeda palan di pelilih menua Limbang, kelimpah isu jalai alun ke jai, ngujung ke perengka pengangkut suah jai patut diputar enggau jampat. Nya kebuah Sapit Menteri Perengka Pengangkut 2, Datuk Hasbi Habibollah deka raban ti megai tanggung pengawa nya beratika perkara nya dikena nyamin pengelikun mensia mayuh ba isu ti dibantaika nya. Yang menjaga, yang menyelenggara jalan-jalan negeri dan juga jalan persekutuan dan juga jalan-jalan dalam taman-taman perumahan di bawah MDL dan sebagainya, jalan-jalan di bawah jagaan mereka. Saya minta semua agensi-agensi ini menyelenggara jalan-jalan ini jangan sampai ada kemalangan-kemalangan dan yang mengibatkan nyawa dan juga kerosakan kepada harta benda. Iya mansutka pekara tu sepengudah program pemesai begulai enggau rayat di Dewan Bunga Raya Limbang. Ngenang bekaul enggau isu lampu ba jalai besai, Datuk Hasbi ke mega Kaban Parlimen Limbang minta orang ti megai tanggungpengawa nya mutarka penanggul nadai lampu jalai nya. Tu nyengkaum nambahka lampu jalai ba palan ti petang dikena ngurangka penusah bebadi ba jalai alun. Maya program nya sama bisi diatur iya nya nyadung pemeri beserimbai enggau Aidilfitri ti deka datai ngagai 284 iku penerima iya nya ngagai orang ke timpang pendiau, indai tunggal, asnaf, orang ba palan raban bansa enggau nembiak program tepelajar khas integrasi. Nasib siku indai tunggal ke diau dalam rumah kontainer kenyau ari lima taun ke udah berubah udah ti bulih diau ba rumah baru. Siti Khadijah Kawi ke udah mati laki dua bulan ke udah diau ba dalam rumah kontainer sereta ngasaika Syawal taun tu siti rahmat ngagai iya enggau sida sebilik. Pertama kali kami nak raya di rumah kami pun tu. Biasa kai sia tapi kami pulang kampung. Tu kami rasa kami pertama kali kami raya situ. Hmm, dah 5 tahun dah. Kelimpah ari nya, Penulung Menteri Utiliti Bekal Ai, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, projek Rumah Sejahtera nya digaga sepengudah ti enda kempang ati meda orang ke udah bisi ruang bilik tang nadai ngembuan rumah alai diau. Masyarakat kita yang memerlukan tempat tinggal ya, memiliki rumah yang selesa lah. Selesa terutamanya untuk anak-anak mereka, ya. Teman-teman anak mereka yang masih sekolah dapat belajar dalam keadaan selesa, dibekalkan dengan bekalan elektrik dan juga bekalan air yang bersih. Jadi ini antara prasyarat ya, saya memulakan program Rumah Sejahtera. Siti Khatijah antara lima buah ruang bilik ti idup seranta di kandang Nur Pantai Damai ke bulih bantu ari perintah menua nya. Kelimpah Kampung Buntal, projek nya mega dikerembai ngagai Kampung Rampangi enggau Telaga Air. Iya dirandau pengarang berita RTM udah ti bejadi pengerami nutup program Jelajah Ramadan ke diatur RTM Sarawak di Kampung Buntal, Kuching, iya nya palan kepenudi alai ngatur program nya di Sarawak. Direktor Opis Penabur Menua Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof madah, program tradisi RTM nya udah diatur enggau mujur taja betapi enggau pandemik tang tetap nitihka prosedur operasi standard. Mutakhir ini pandemik COVID kita di Sarawak angkanya meningkat. Maka kita diminta untuk memperketatkan lagi SOP kita dan untuk itu pada hari ini kita telah pun mengurangkan jumlah masyarakat kampung maupun kakitangan RTM. Bisi 20 buah ruang bilik dipilih nerima bantu barang dapur enggau duit raya dikena ngelempungka tating belanja nyediaka diri maya nyambut hari raya ti deka datai ila. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban kitai ke lemai tu. Anda nak ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba My Sejahtera. Nyaga diri pun ngau nyaga semua orang. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri. Mupuk dulu.